Alemekezeka mbuye Mulungu wathu kuti mwina tikhoza kukhalako ni mwayi wongodziwako zidziwitso zina pa anyamata amtengatenga amene akuyendayenda ku dziko lapansi posakasaka ndalama zakale zimene anthu tinasiya kugwiritsa ntchito zaka zambiri zapita mbuyomo. Most especially ndalama zimenezi ni ndalama za makoini. Kwathu kuno zikumakhala nkhope yakamuzu chifukwa zimene zili ni nthawi yachikalepo. Pali uzimba umenewu kuti munthu amene ali nazo agulitsidwa, agudwa ndalama zakalezi. Woyenda kugula akuyenda adi dzikoli. Chinsinsi china nchakuti ogula ndalamazi akungosaka ndalama zakalezi, koma amene akuzifunawo samene akumayenda kuzasaka ndalamazi. Amene akusaka ni mabayala chabe otumidwa ndachaina cha ndalamazi. Funso limeneli mutamuyitana lero munthu amene akugwira nawo ntchito yosaka ndalamazi kuti mumazifuna zachani nanga zimakagwira ntchito yanji, ndokayika kwambiri ngati angakuuze ni zifukwa zogwirika. Even mutamuuza kuti akupase ni zifukwa ziwiri, angokuuzani kuti ndalamazi zikufunika. Akuzifuna ndani? Pali mzungu. Chichewa chake pali mzungu wina. Pa mzungu akugula ndalama pali mzungu. Kulankhula kwake kumathera choncho, koma ngati mungakumbukire bwino tsiku lina ndikufotokozera za Nana, nafotokozera za Nana pa nkhani yokhuzana ndi kupanga ndalama. Mukukumbukira bwino. Dzulo ndimafotokozera za Montete, manenanso kuti ziwanda zimene ziso zazunzanso. Mpingo wa Mulungu, gulu limene limasaka ndalama zakale, limayenda pamodzi ndi ziwanda za Asmodees zimene nkufotokoza kwake timanena kuti ndi chifumbi, chifukwa chumachi kapena kuti ndalama imakhala kundima kumene Yesaya chapter number 45 akuti ululira kuti chumachi chili kundima, komwe ine ninafotokoza kuti ndinachiona kuti chinabisidwadi ndi ziwanda kundima chumachi. So ndalama zimene akuzifuna anthu amenewa matambala mwandijambulira nkundipasapa ndi zinthu zimene zili kundima. Choonadi chenicheni cha ndalama zimenezi muzapeza kuti ndiwochepa kwambiri amene amasaka ndalamazo, amene amadziwa choonadi cha ndalamayo. Kutere kulero boma litati lagwira amene akusaka ndalama zimenezi. CID akufotokozera ni bwino nkhani imene wakhala kuilondola. Anyamata anzathu apolisi akufufuza amatha. Olofunso limene limutango atumizira apolisi. Apolisi aliyense mufunse amene amafufuza zinthu. Akuuza ndikuti tikatenga amenewa amakhala gulu. Wina amachula nzache pali baya amachula baya nzache, baya amachula baya la nzache, mzungu amachula mzungu nzache, pali mzungu wina wache. Kuchoka pa mzungu pali mzungu wina wache. Ndiye zinthu zimene zimayenda kuchoka pa mzungu kupita pa mzungu wina ogula. Mzungu ogula amauza mzungu ogula nzache, chifukwa
Bible likutifotokozera za chuma chobisika chakumdima chimene mu nthawi yapansi pano Satana anachika kutali kwambiri. Choncho kusaka ndalama zakale kutsogolo kwake kwa business imeneyi, amene amakakhala kuti ndi mafinisher akapanga zonse zimene akufuna ndalamazi, amakhala kuti ali connected ndi ziwanda, chifukwa kumayenera kuchitika china chake cha masenga chimene chikabweretse kutembenuza kuti ndalama zimenezi zikakhale ndalama zambirimbiri. Kumenenso zimapita ndalama zimenezi kutsogolo kwambiriko sikumangopita ndalama yokhayi, koma kumakhalanso nsembe imene wanthu amapereka kwenikweniko. Zinthu zambiri zimene zimaoneka kuti zingakhale zabwino ni mayankho zokhuzana ndi chuma cha dziko lapansi chomwe chili m'manja mwa Satana pakadali panopa. Ana Mulungu timachita kuyiwayira ndi chikhulupiriro. Chili malo obisika ndipo njira zimene anyamatawo amafunira zinthuzi zimakhala zosiyanasiyana. Anthu amenewa amafikira muyezo oyitanisa ndalama imene sinambe yapangidwapo dziko lapansi. Akuwuzani kuti ati kufuna tiki wa mkondo wautali pakati, akusakisani tiki, mukumpeza tiki wa mkondo waupali pakati, mumva kuti tikufuna iweyo amene watenga tikiwe tikakumane malo akuti. Dziko la Malawi laluzapo azibambo. Mu the book of the dead muli mbiri ya anthu amene adataya miyoyo yawo potsata zimenezi, chitaziwika kuti chinsinsi chatiki ni maliseche abambo. Wanthu akhala kuchotsa ziwalo, iweyo omalizira weniweniwa amene umakatenga tikiyo nkukapereka, umakaperedwa nsembe osabwera konso. Mukamafufuza zinthu zija zimaponderezedwa chifukwa ma top official amene amapanga zinthu zimenezi amakhala kuti ali connected to the world, amakhala kuti ali out of reach ndi wana ang'ono amene mumakhala ni ndalama zimmakono. Ndinu wana muli kutali kwambiri amene mukusonkhanisa ndalama zimenezi. Ndalama imeneyi kuti ikafike kumene ikasanduke kukakhala di ndalama zikabwera mabiliyoni, matriliyoni kubwera kudzalemeresa amene kumene koko nkutali kwambiri kovuta kufikirika. Satana anazika out of reach ndi wana. Kotero kusaka ndalama imeneyi azimbuyano adasaka, dali nawo wena bambo, adasaka ndalama imeneyi kuchokera 1964 ndi nkacheza nawo bambo amenewo mpaka nditawatchula dzina nkawatcha kuti Bambo Malenga. Ankandidandaulira mwana wanga nkhani yosaka ndalama zakale ni masaka paundi. Ndalama imeneyi ndayamba kuyisaka 1964. Chaka chimene ankandiuza zimenezi kuti akhala kusakabe inali 2005 pamene amandiuzabe kuti tikusakabe ndalama imene 2005 kuchoka 1964 patha zaka zingati sadaipeze. Chuma chawo chambiri chidatha akusaka ndalama zakale. Ndi ndalama zimakhala di ndalama koma zili out of reach, kotero kuti kulondalonda zinthu zimenezi ana ang'ono muli mmusimu nkumapasidwa makontrakiti kuti muzisaka ndalama zimenezi. Mverani ananga, kumene mukapititse zimenezi pepani indi makonda kugwirisa ntchito chichewa chakuti ananga nchimene chinandifupikira pafupi nkamwamu malo monena kuti abale anga. Sindimatanthauza kuti ndili mwana kuno kapena amene ndimakutumikira ndinu ananga, ayi, koma chichewachi chimakhala ngati chimodzi mwa chichewa chodandaulirana pakati pathu. So muzindimvetsa nkamatchula chichewa chakuti ananga. Ndikati mverani ananga, musamachitenge kuti akuti iye ni wamkulu ndi ali ndi wana kunena ife, ayi, chimangokhalira m'malo mwakuti nkadanena kuti mverani abale yanga. Nikonzeretu kumeneku kumapita ndalama zimenezi amuna ino abale
ni kutali kwambiri kumene ifeyo sitingakafikireko. Ndipo mumveiza anyamata inu, kusaka kobiri limeneli ngati lisakidwe ndi anthu 400 dziko lapansi, chenitu chimenecho anthu omalizira 10 amene amakakhala kuti ayandikiradi kumalo obisika amene kumapitadi ndalamazi, kumenekoko anthu 5 samakabwera, amabwerako ndi anthu 5 okha. Out of reach ndi wana Satana zimene zadazika kutali kwambiri, chifukwa kumene zimakayambika sopano kusungunula kuti zimenezi zikakhalenso ndalama zikapindule kwa anthu amene amakutumani kuti kasakedi ndalama. Mpingo wa Mulungu kumayenera kukhala connected ndi ziwanda, nkumene kuli akalonga achina Azimodizi, achina Ntajirina ali kumeneko, opanga nkhani zokhuza makobiri amakhala kumeneko, achina Muntete amakhala ali kuti ali kumeneko. Ndi ufumu paokha, kuli well protected. Ndingachenjeze kuti anang'ono amusi amene musaka makoini awa, mind you be careful. Bwinotu bwino basopo nene ine pano nikubasopeni ananga basopo kakhumudwa tikamakafika kwathu. Mulungu akadzaika pa mtetete chinsinsi chimene chinali ku dziko lapansi, muzazindikira kuti zinthu zina zimene anthu amaitanitsidwa sizinkakhala zoona. Nikuululireni pano ananga, mpezerepo mwayi. Munamva wena amadadatuluka ku sataniki, ndi akuti ku sataniki kuli mankhwala HIV. Nikuuzeni zili out of reach ndi wana. Ife tidali komweko, tidati libwerere, sikuti zingativute kupeza mankhwala edzini yokukupasani kuchiradi tili nawo, tikwadziwa mankhwala. Koma chimachitika nchani? Satana atachidziwa kuti chimenechi ndi chinsinsi chapadera-dera, amakuyikira ni kuti muperekenso nsembe kuti mankhwala wako paseni ayambeso kugwira ntchito yake. Ndi mmene tuzimakhalira. Ine lero ntanena kuti bwerani kwa ine kuchizani yedze mankhwala alipo, tidali ku sataniki ndi adatipatsa mankhwala HIV. Nikhala kuti nunena zoona atipatsadi mankhwala, koma kuti mankhwala amene wayambe kugwira ntchito, anthu 10 woyambirira amene mumapatsa mankhwalawa mumachiridwa ofa 3 aphedwe aperekedwe kaye nsembe kuti Satana achite release madragi ochiza HIV, achite release mizu yochiza HIV. Nkhani yetu ni yozama kwambiri, ndipo kufunika Mulungu wakumwamba azitithandiza. Zokhazo zimene lero anthu anga kufotokozereni timasakaniza mahebo awa chita nawo ni zimenezo. Koma munthu akanena kuti ndali ku sataniki, ndiye ku sataniki kwa adandipatsa mankhwala ochizira, zoona kunena zoona zimenezo zilipodi kumeneko. Sikuti akuna mabodza ya zimenezo zilikodi, mankhwala wamapezekadi. Koma kuti mankhwala amene wafike kwa munthu, iweyo ukhale kuti akupasa chithandizo, wasankhidwa ngati dokotala ku chipembedzo cha Satanako, kuti usankhidwe ngati dokotala ochiza HIV ku dziko lapansi, kupyolera mmankhwala amene unganene kuti adakupatsa ukutuluka ku sataniki. Chinsinsi chake nchakuti anthu 10 oyambirira amene muwapatse mankhwalawa pakhale kupereka nsembe. Muzadzitsatire bwinobwino. Mukamalondola anthu amenewa, mulondole mapatient amene adalowako muzigundi zimenezi, nkunena kuti ife tichira. Anthu 3 kulibe adachoka pa ndandanda kumeneko. Zimachitika choncho. So zinthu zambiri zimene zilipo ngati mayankho ku dziko zili out of reach. Chifukwa chake ine potuluka ku chipembedzo chicho kubwera pano, sindinabwere nkuti mankhwala akuti nimadziwa, chifukwa ndikudziwa kuti nkatero kuti mankhwala amene aja nkatengenso ndidzamthandize munthu, ndikufunika mwendo wina ndipondenso mutalitole yomwe ya Satana. Nufunika chiwalo china chipitenso kutalitole yomweyo, ndikhala kuti ndidatuluka ngati. Mapeto ake ndimangoti tipemphere, chifukwa kwa Yesu ni pemphero lokha basi. Ngati lapeza nzanga kuti tili mahebo, tichite ni mahebo zithere pati. Koma kuti nene kuti luso la ku Satana lilipo, limene amanena kuti limachiza yedzi, izoona ndithu lilipo. Kukupatsani mmawawo pofika masana mwechiliratu,
koma ngozi ili paopereka afe chifukwa atipanga demand kupanganso nsembe zina kuti atipatse katunduyo. Timakagula mmachifunika kuti mukagule mwazi kuti zimene zichakupatse nsoni. Mwango ndikumbutsa nkhani ya makoini kuti kumene zimakhala zimene zili out of reach. Sibwino kuzilondola izi. Saka ndalama zimenezi ndinawo anzanga ambiri amasaka zimenezi ku dziko la Malawi na Khristu ni ma church elder adasiya kukhala ndi chidwi cholima maganizo wawo akulu amayang'ana ku zinthu ngati zimenezi usakasaka makobiri. Mdziwa kodi nchani chimene chikuchitika pamenepa. Muziyang'ane ndalamazi ndi chidwi tsopano muyamba kuona kuti pamenepa tili 10 bullets ndikanyanga kapena kuti kamene kakuoneka ngati kadzuwa ukunkango kamene kali pa 50 kwacha amene amatchedwa kuti 10 bullets with the 2 king of lion mbali mwake. Zinyama zimene zizakhala yoima koma zikuyang'ana pamene pali 10 bullets. Ndikuti pamenepo tsopano mukhala mukupita ku milungu yosausa kwambiri imene mukayipeze kuti ikuyang'anizana ni milungu yakumwamba imene imatchedwa kuti Anu ndi Alanus. Anu komanso Alanus ndi milungu yakumwamba yakalekale imene inapembezedwa ku Mesopotamia zaka zambiri zapita kutsogolozo. Kotero musamachiyese kuti nchinthu wamba chimene ndikukufotokozerani panochi. Ameneyo mukumuonayo amatchedwa kuti sky god Anu. Manyamata Masamaritanz anampembeza ku Mesopotamia kwa zaka zambiri, zaka 4000 kapena kuti 3000 chakuti zapita kumbuyozo. Vanthu akhala kusaka zimenezi ndipo zithunzithunzi za ndalama zakale mukapeza kuti ku ndalama zonse zimene timagwirisa ntchito ku dziko lapansi kumayenera kukhala sky god Anu. Ndipo zizindikiro zonse za ndalamayi zimaonetsa uchikhalidwe wa Satana umene umakadindidwa pa masiliva ndi golide aja amene amayimira ndalama ku dziko lapansi pepa lija lisadabwere. Mukamuyang'ana ameneyi mupeza kuti ndi original silver, original gold, kopa akupezeka mmenemu. Now izizi zinthu zimene mukuziona pamenepa mukapeza kuti ndalama zonsezi pamenepa zikuyimiridwa nzinyama. Kachinyama kanji kodi kamtengo wautali kwambiri katanyamula mchira uko mkapeza tambala mupeza sopano pali njovu imene yanyamula kamwana. It's a satanic sign. Magiant akudziko mukapeza kukhala mmakobirimu. It's a satanic sign. Mukandiyang'anira mulu uwo mupeza kuti umenewo tundu uchatima ucha kuti 3 finger of death mulu wayimanga pakati katipo. Now ana mulungu zinthu zina zimene tingazione lero nzofuna uziganiza bwino. Pa 5 tambalapo mupeza kuti pali Liverpool, the spirit of against. Zinthu zimene zana mulungu nzayani zachoka kuti zimene timazigwirisa ntchito ndipo nkuzichita ku dziko limene lirapansi. Chisomo chabe cha mulungu chidangoti kuta. Koma polondalonda izi nkuzama kwache kwa zinthuzi chilungamo yeni mmakhala kuti mulibe. Mphamvu zeni zimene mungakhale nazo ngati wanthu mmakhala kuti anthu mphamvu zonse mulibe. Tikuyenda pansi pa chuma chokhala kundima. Mukachilondalonda ichi achaini ake anaziyika out of reach. Now ndibwere nkunena kuti mwana wa mulungu sakufunika kupanga business yosaka ndalama. Mwana wa mulungu nkhala nayo ndalamayi sakufunika kutenga nkuigulitsa.
tayani gwirisani kalense imene ilipo lero zathera pamenepo, chifukwa pali zinsinsi zimene pakupereka kwa ndalamayi. Mudziwa bwanji kuti simukupereka ndalama? Mudziwa bwanji kuti anthu wasamabwera kudzagula ndalama kwa inu amene muli ndalamazi? Ndi exchange ya mtundu wanji through satanism imene imachitika mukupereka ndalamazi. Ndi zinsinsi ananga zozama kwambiri. Ndichenjeze kuti maso muyere zimenezi akadakhala kuti akuzifuna ndi Reserve Bank akadangoyitanitsa kuti bweresani makobiri onse akale tikaphikenso kuti apange siliva. Kodi simunayimve Reserve Bank kuti ikusakasaka golide ndipo idapereka chilolezo chogula golide? Ikuyenda mdziko lonse lapansi nkumagula golide kuphatikizapo ku Malawi kuno. Chifukwa chani ngati amene yali golide oti akasungunulidwa nkukapanganso ndalama ina? Chifukwa chani a Reserve Bank akudziwa atu chiwerengero cha makoini amene ali m'makomo mwa anthu? Chifukwa iwo aja ndachaina kazimenezi. Reserve Bank indabwera lili ku Malawi ili mchiwerengero m'makompyuta ngakhale m'mafailo ali mchiwerengero cha masiliva amene sanabwererenso mu Reserve Bank. Akudziwa kuti zimene zinkhalamba zakale zidasunga, anyamata adzana adasunga zilipo, ndipo ngati amene yali siliva ndi golidedi amene akadayitanitsa akadakhala Reserve Bank amene muli nazo bwerani tikuguleni. Chifukwa golide ya Reserve akumfuna. Chifukwa chani sakuyitanitsa ndiwowa akuyenda ni wanthu anyamata china muntutu khani yosausa china munteta uyenda nawo kumeneko azimodiza ali komweko saka katundu amene. Now chipusiso cha Satana pakati pa wanthu okhala mdziko lapansi ni chokwera kwambiri. Pali zinthu zambiri zimene wanthu samazidziwa chinsinsi chake, ndipo timachita nawo chifukwa tidakalipa mdima pa zinthuzo. Malawi mukadafunika kuyera m'maso, si business yogulitsa ndalama kugulitsa ku ndalama inzake. Taperekani ndalamayi mulandire ndalamayo ndiye muunike pa khomopo ngati muthe miyezi 3 pasadachoke munthu munjira ya imfa. Bwino tu bwino anyamata ino, zinthu zimene timaziona ngati nzabwino si zonse zimene zili zoyenerera kuti ife tichite nawo. Pali zina tifunika kudzikhalira patali, zimene zinsinsi zake zimakhala zobisika kwambiri. Ndalama iyi sikusakidwa kuti ikafike pafupi. Ayi, ndanena kuti mwayitana apolisi amange mmodzi amene akugula ndalama zimenezi, amfinye anena kuti kuli baya, akakamfinya baya anena kuti kuli baya, akakamfinya baya winayo anena kuti kuli baya. Zimayenda mpaka kukafika kutali. Ndi mmene athera malubino ku dziko lapansi. Pweteketsa vana osalakwa azibambo ndi azimayi, anthu okhala ngati ife tomwe aphedwa chisawawa. Akagwira munthu mmafupa mbafunsa apolisi amati kuli baya, kenako kuli baya, kenako kuli baya. Poti zavuta nkuyamba kumangotchula akuluakulu andale, yeye anandituma ndiche uje, yeye akuti zonama. Okondedwa vanthu amasowa mtendere chifukwa zimenezi chuma chache Satana adachika out of reach of children. Sichili pafupi ni wana ichi, chili kutali kwambiri. Mumuphalero adubino muyenda naye koma azikuwuzani kuti baya lipakuti, baya lipakuti, mpaka mafupa aja akukwakwazani mpaka mukansasa wa polisi. Gwira zingwe pyetsekera kong'onthani wampopha wanthu anzawo amenewo, wanthu opusa okhulupirira zinthu zimene kulibe, nkhani yosausa. Zinthuzo chumacho chophera wanthu alubinocho chopitisa mafupa, connection yake tu ni imodzi, wakuti ine undisankha lero kukhala wamkulu wa polisi mdziko lino la Malawi. Wanthu oyamba kugwira ni finya akufuna makobiri akalero, chifukwa amene wachinsinsi chake kumapetoko kupita munthu, kumapita munthu kunsisi kutsogolo kwa makoini amenewa kumapita munthu samakabweranso pasoko ana Mulungu. Ine nkadafinya kwatsekera kwapatsa somada zachabe izi zilibe tsogolo, muli ziwanda mkati mwakemo. Chuma chachinso chosapindula kanthu sichimathandiza chilichonse, chomapha vanthu osalakwa akuti ngakhale akafunefune akachite chani sizikathandiza kalikonse. Musayiwalenso kuti mmene zikuyenda zimenezi tikupita ku 2025
dzana lomwe letu nkucha umwewu tilowa mbiri ya izi ili mu book of the date limene tidaphunzirira nkhani imene bwino anyamata amalawi bwino anyamata opemphera bwino anyamata mmakachisi zipatuleni ku bizinesi za mtengatenga ndi mtokoma wa satana ndiyelekezi zopita zikolo la miyoyo ya wanthu phatikiza usokoneza uzimu wa wanthu nziwanda zoyendayenda umafunafuna makobiri muone nkhale zithunzi zili pa makoyinizo ana mulungu ni nkhani zosausa kwambiri mwayang'ana atambalawo patsogolopo mwapeza amenewo kuti ali ndi finger of death kasongola nkalichowa kamodzi pakatipo nkaya muli kuti kodi amalawi mpaka lero kodi mudakasakasaka zimenezi ni nkhani yosausa iyi ni nkhani yovuta iyi mulungu angotithandiza ine mmene ndikuyang'ana ndikuyankha funso limeneli ndilekezeni mawu akuti ino ana mulungu amene mwasaka izi sizoona ndipo zimenezi musazisatire zinsinsi zake ndi zimene ndikuwulula ine panozi kuti kutsogolo kumene kumakaperekedwa ndalama zimenezi kumakapezeka kuti baya weniweni womaliza samakhala kumalawi kuno samakhala poyera umapezeka kuti upita nazo wekha utanyamula zimenezi maagenti otumidwa ni satanaja atagawa timakobiri pang'ono sakugula izi akugula munthu tsono inu mudabwa kuti chithumba mwanyamula mukupita kwa baya womaliza mukakalowa mchinyumbamo mukaona amene akatuluke mmenemo ni makomodolo nkhani zosausa zilekeni izi ngati pena zikuathandiza kaya kuchitira zotani alekeni akufa ayika akufawo.